أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Añár Ruáingga bafma ókkol, báiboin ókkol, dhoóñr murubbi ókkol, cóñço báiboin ókkol, zedún Bormar bútore asó ar Bormar baáre asó, zedún Arkanor bútore asó, Arkanor baáre asó, zedún Aikkafor rifuji kemfor mazé asó, Bangladecor rifuji kemfor mazé asó, zero lainot asó, zedún sára duniyait asó, Ruáingga baf báiyain ókkol, dhoóñr cóñço murubbi ókkol, cóñço báiboin ókkol, tuáñra beggúnoré zomicé zomicé sálam adde dua goríyaré. The Voice of Rohingya TV r torfóttu aññí onorar bái Nurul Amine aijja 2019 Eprilor 30 tarík kessú onorar muúntu hotá hoibálla aijja ailám ze. လေးသာ အဲဘာသာ ရိုဟင်ဂျာ ညီအစ်ကို မောင်နှမများ အကြားအကဲများနဲ့ ရိုဟင်ဂျာ ကလေးသူငယ်များ၊ မြန်မာနိုင်ငံ အတွင်းပြင်ပမှာရှိသော အာရကန် အတွင်းပြင်ပမှာရှိသော စစ်တွေ IDP စခန်းမှာရှိသော ဇီးရိုးလိုင်းပေါ်မှာရှိသော ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ် ဒုက္ခသည်စခန်းပေါ်မှာရှိသော တစ်ကမ္ဘာလုံးမှာရှိသော ရိုဟင်ဂျာ ညီအစ်ကို မောင်နှမများ အကြားအကဲများ အားလုံးကို အထူးရိုသေလေးစားပြီး ဆာလမ်နဲ့ ဒွါပေးလျက် ကျွန်တော် နူလာမင်က သတင်းအချို့ကို ပြောရအတွက် The Voice of Rohingya TV မှတဆင့် သတင်းပြောတာအတွက် ရောက်လာခြင်းဖြစ်ပါတယ်။ Dear Rohingya, my brothers and sisters, my elder and smaller and younger, who are living inside the Burma and outside the Burma, who are living in the IDP camp of Sittwe and Zero Line and Bangladesh refugee camp, who are living all over the world. I am your brother Nurul Amin. Do respect and salam and pray for all of you from the Voice of Rohingya TV. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ruáingga báiyain ókkol, aijja onorar muúntu kessú hotá hoibálla ailám ze. Foóila cúrur hotá óilde ki buli hoilé, Cámpe mazé, Polluwa mazé, Rakháin thaimor dó góliyaré, Bama thaimor dóle larái óiye, larái ói baade añáttu Rakháin thaimor dó keén goijjé, Polluwa nune Kétli Céruwamttu fúngiri 52 zon dóri nigiyé buli hoór. 52 zon dóriyaré fúngiri inoré Bangladec adde India Bormar bodhar mura bútore raikkí buli hoór. Rakháin thaimor dó sekká mazé hána lona liyaré bicí mosibot buli hoór. Duwá fúngiri nera diyé ttu. In foóñiccé Polluwa títara hoódde utora hána lona li nai, in basé né no basé hoór. Rakháin thaimor dóle, Bama thaimor dóle Cámpe mazé zobordos larái óiban lager. Kiyólla buli hoilé, goto hailla Cámpe ttu adde Cámpe ttu hoto házar militari Cámpe mazé foóñiccé Polluwat, ar tran gari yó buli 100 kasasi foóñiccé, ere larái zobordos óibo. Bormaye planning gorédde uttú Indiyar armi loi, Bormar armi loi miliyaré Rakháin thaimor dóre hótom goríbella, ettú Rakháin thaimor dóre hoódde. Añálla sorof diyanottu ekkán rasta asé. Noóile mara foribó añárattu, noóile Arkanor azad lowa foribó. Kiyólla buli hoilé, añára Ruáingga dóilla dáiballa buliyaré, añárattu Pakistan nai, Saudi Arab nai, Bangladec nai, Indonesia, Malaysia nai de tolla, añára dáiballa zaga nai de tolla, ítara dáiyaré beggún mager goi bitice, bitice, añárattu mariballa zaga nai, dáiballa zaga nai de tolla, diya rasta asé, noóile mariyaré dec azad goron, noóile mori zongoi. Etolla Rakháin thaimor dóle larái mazé mula bes ói giyé goi. Noóile moribói, ítara noóile dec azad loibo. Añárattu de diya rasta asé. Noóile dec azad lowa foribó, noóile maga foribó, mage din cótkora 99 zon bidecor mazé, mare din cótkora 100 zon. Mare diba. Añára asai maille hoóde, ei hoóde Borma militari tabbe gorédde hoóde, ei mare de no. Mogor Rakháin thaimor dóre maille, zedún Mog asé duniyar mazé, ar decor bútore zedún Mog asé, beggún hoóde añárar thaimor dóre marer. Añára maijjum hoiyaré beggún uggúa zagói, mogor añára asai maille, añára ere bidecor hoóde mame hát de wa, Pakistan, Saudi Arab, ma bidecor mazé, nationality loiyaré gussá hát de, bortuga hát de. Decót zaibálla buli ere fattari gorédde, magedde, iíne fosón no goré asare. Mane añí kuwa cúki de tolla. Mogor cótkora 1 zon hoóde añára zan diyum nizor koumolla, nizor wotanolla, nizor dinolla, Arkanolla, nizor dinolla, azadilla añára zan diyum en hoóde. Añárar thaimor dóre hoóde, asai hoóde, e hozon cótkora 1 zon, 99 hoóde no zaiyum, noóile Pakistanor gór hótom ói zaibi, noóile Saudi Arabor gór hótom ói zaibi, noóile India, England, Amerika, Europe mazé ze nationality faiyé, ze hótom ói zaibi. Wakaruddin Amerikar, Tonkin British, Zomato Japanese, inde oinno decor ói giyé goi, age accíl de Ruáingga, ehón oinno decor nationality ói giyé goi, in añárar lidar keén ódde? Añárar lidar uwá ódde, zonottú, murattú, ferattú uçiyaré, zibá niki añárálla maribó, moribó, abadul abad, Arkan zominor uore, ya zinda táibo, ya ítar hobor óibo, íba óilde añárar lidar, íbattú uçíbo de añárar lidar. Uite ki goríbo, nettar finiyaré, hoddin bade bad dua haiyaré amot Amerika zaibo goi. Íba añárar lidar óit fare niki? Bout zone hoóde, "ARU, ARU, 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 DG, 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 añárar party, party, añárar lidar, añárar lidar, añárar party." Añárar party kessú no goríbo, añárar ARU kessú no, añárar lidar kessú no goríbo. Duniyai mari no farer Bormare. Bormaye hoódde añára duniyai loi tiyai redi así. Kiyólla añáttu Cina asé, añáttu Rus asé. Edinna Cina giyé Aung San Suu Kyi, Cinaye hoódde tor fúañti aññí así, Ruáingaré maribálla. Edinna Cinar mazé bidin Rusor boro bóle dol óiye Aung San Suu Kyi, dhoóñr dhoóñr aññí así, Rus así hoódde, toré honikka mari no faribó. Ruáingaré ainle aingói, noóile noaingói. Bormare fiçottú Cinaye adde Ruse zobordos bol der. Duniyai añárálla bol der. Duniyai añáráttu ki asé? Etolla. Ehón Cinaye zodi OIC maille Cina dóribo, duniyai maille Ruse dóribo, mogor añárar hókolla, añárar zobinolla, añárar górolla añára zodi mari do, honikka dóri no faribó. Hono Cinaye dóri no faribó, hono Ruse dóri no faribó. Etolla hoóidde, Moge zodi ek mac ot 10 motto maille, Bormar militari añáráttu ek motto mara foribó. Kaiccáye zodi Bormar militari ek mac ot 20 motto maille, añáráttu dui motto mara foribó. Rakhine Tatmadaw Thaman Nainge zodi Mogor, Bormar militari zodi mac ot 20 motto maille, añára Asattu Bormar militari ek motto tin motto mara foribó. Buijjó né? Etolla báiyain, onora hoó zadde hás gorí. Kaiccán fene fáke umma diyo. Goto hailla bule Cóusin tuáñr deçe, fattor tuáñr deçe, 500 600 manúic meçir bútore, giya 50 zon, 60 zon manúic meçir bútore gorí mori giyói. Inore bule kumpanittú foicá dibo ehón. Indhiyar mazé zibá niki ókkota hoiba, Duyemu, Muye nai, ítara ek bosór ziyól diyé, íte neeli giyói, íte hoódde ehón, aññí hoódde siyasi goijjúm. Ar Sura Cóime hoódde siyasi goillé añár partir mazé hoódde goli sai. Sai hoddúr gorí fari. Sura Cóimore militarittú nela diyé, Aung San Suu Kyi zettú nela diyé, besara honomikká zaga nai de, etolla íte uggúa parti kúler ehón. Iurope hoódde Bormar uore ziyán daba, Bormar uore añára ziyán sanction lagai diyé, sanction táibo hámica. Iurope hoódde. Indonesiaye hoódde duniyaire ade international Bormare hoódde, tuáñra Ruáingar mamalar báca báca raikíba niki? Ruáingar mamar mandate uggúa do. Hoódde nize bade hoó Ruáingare. ICC hoódde añára hoódde nibo. OIC hoódde añára hoódde nibo. Umar Muttahida hoódde hoódde nibo. Sára duniya hoódde hoódde nibo. Bormaye no matibo ri. Cinaye hoódde tui no mati boi tak. Rus hoódde tui no mati boi tak. Etolla báiyain ókkol, añárálla duniyai mazé honikka lorai no goríbo. Bormaye de beggún loiyé félaiye, añáráttu ki asé? Beggún Borma loi bade ekkán jan asé de, jan yían ó Borma di félaibo, yían logói, yían logói za. Zeto beggún loi félaiye tui, jan ekkán asé de yían logói. Zate loiyé félaiye tui, cótkora 90 zon mariyé félaiye tui, ar 10 zon asé, ín logói zan. En hoiyére añáráttu fíl mazé lama foribó. Moge zodi Bormar militari zodi ek mac ot 20 motto maille, añárar militarittú Mogore, giya Bormar militarire Hamas kor, fañs motto mara óibo. Rasta giyói báiyain ókkol, ó Ruáingga báiyain ókkol, añáráttu manúic de hom no. Bidecor mazé 30 lokko manúic asé, refugee mazé 12 lokko manúic asé. Añáráttu manúic de asé. Ude ene goille ude de macallah ham óibo, hátiyar sára. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ibá toré boro hátiyar asé né? Allar din mozin, huzuror torika mozin, añára zodi ibá loiyaré hátiyar, Kuranor bukor baze zodi goli dogói, La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, Allahu Akbar, nariya takbir buli hoiyaré, e janore hátot loiyaré, Allar rastar uore nizor koumolla, nizor wotonolla, nizor dinolla añára zodi cóhid ói zagói de, ó, Borma adde Mog no duribo. Abba heli buli hoiyaré, Mogor imam gowi gora foredde añárattú. Diya rasta asé añárattú. Noóile añárattú mari mori cóhid óire dec azad gora foribó, Arkan azad gora foribó, koum azad gora foribó, din azad gora foribó, ze mosjid madrasa bana, ei Bormar militari, inore amoto bana foribó. Ar ekkán rasta óilde, noóile Saudi Arob, noóile Pakistan, noóile Malaysia. Maincór thaigor tole, maincór góror muúntu, maincór zominor uore magi, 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 haf goribo noóile. Maincór thaigor tole magibo de yián fosón goille, mago goi. Aijja tuáñra maigge, hailla tuáñra fuain magibo, foru aibo de tuáñra nosol magi magi táibo. Noóile magile maincór góre góre magi hoó goi, magun ókkol. Ar dec azad loito mone hoile, koum azad goitto mone hoile, din azad goitto mone hoile, mari cóhid ó, cóhid óile 10cán faiba Arkan, cóhid noóile ekkán faiba. Diya rasta asé, mari mori cóhid ó, nizor wotonolla, decólla, nizor dinolla, noóile maincór thaigor tole mago. Ziyán fosón lage yián goró goi báiyain ókkol, aijja eddúr hoiyóre bondó gorí félai diyé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.